Sondipur Bidansabha Assembly Constituency by Khobjak Yang ADC area Khobjakma Hankebo Demsora Kososora Amsai O Amsai ni Yang Gulokpur ADC Village Sarnong Ward Amsayo Lai Thangjak Salkya Sekango Horni 11ta tamani jorao atomsa nukong khongtam hor nangai naw khambui thangoi mani kok tumano khnaoi thangai naikha amsaini MDC Direndra Debroma amsaini Direndra Debroma nukong khongtam atomsa horni 11ta tamani jorao atomsa hor nangai naw khamano tiyei thangai naimani logi bo nukong khongtam no tim bini sakbai thangni rangbai bo tim payei nukhungo chuba oikha nukhung khungtam khamjaknai nokni bororokno amsaini MDC Direndra Debroma bo tim riuya sani phiaba nukhung khungtam khamjaknai nukhungni bororok thunani chanani belekhano tongke sep mungui tongmani o jora rokno roksaoino khnamani logi-logino bo thangai nukhung khungtam nok khamjaknai lukurokno bo sakbai thangni rangbai tim pai ya pharikha nukhungni bororokno phiaba belekhano wanama singsa hor kuthungni jorao atomsa bahike hor nangkha nukhung khungsa se khambai musang phano nukhung khungni khambai musang phano phiaba nukhung nangnalai nok nanglalai ni bagino nukhung khumtam khambai thapla sawai thangka amchai gnanggai wanajak hor kuthung jorao sabo hor phunangkha eba current by the horse sangkha obono tuino wanajak nukhungni bororok tai amchaini bororok nukhung khungtam hor kuthuk horni 11 taman jorao nukhung khungtam khamui thangmani mungsa maruglia borokni rang puisa kanmung chomung tai chamung nungmung mungsa maruglia hne kok toma nainaidi o mangphlino yang amchaini MDC Direndra Debroma nukhung khungtam khambui naw khambui thapla jai thangnai nukhungni bororokno bo sakbai thani rangbai tim paiye nukhung chobagoi rimani nainedi o mangphlirokno Boy, kering kurung kam hanya. Ya perlu coba atur masuk. Nih, kelaikan ada bola puri apa rugo? Lengsu kan? Yakari. Hadi. Ana hadi. Ang mano. Norok mathum nerokno chungtini chini Sondipur Bidansabha Assembly Constituency by Khobjak এবং Ari ADC Demsora Kosora নির্বাচিত এলাকা মংখামলে গোলকপুর ADC Village 4 নম্বর ওয়ার্ড তো থানায় মাসো जों जतन अवगत दङ ओ पाराव आचमसा चिनी ताकुक बिरजित आरपरे महिन ताई खरकचा तामनि कामु दीपचान
borok ni nok nokong jo teman manik mungsam na marugia boron dokumen soho nok ni mayam soho rang bisa je teman khamui thangka tu chung thanawoi chung phaileka thanai masaba je chini yakchuk tu chung chubai kalang laika apurbo chini logi joton chini YTF mot tipra moten chin chondipur ni block president borong na bires de borma chini YTF district president onukul chini zonal chairman tai chini chondipur ni youth tai tini to aro chini YTF ni chini photography president bo sokai ka bobo tongo to abono khanawoi chung onek chesta khlaika khlaimani bisingti tini chini bubagrani hamjakmani chini bubagrani hamari chung onnokhongo tubui sokpairi manka chung tini tinta poribar no chung prai 75 fish hahai chung tini GI tin chung tini borok no tubui ri phemanka to aban bagai hambai norok koktuma thumnai rok no bo bo kamio NC Para Golakpur 4 number ward NC Para orang saya ni agar dah semua tu baik kata mana jatuh sekam mereka mau baru ang mana kuya kota angkai nasi bising building bising bah yang fan coli dong akai tam tum naya orang kanya iba horse guru ay bang maya ta jati ni de tiga na karen ni de tam kunung bang manja ang saya cung hutu no kam na hot ngoi tung de buthalai abang no sasana bus guru tini nong no borong nang nongoro ni MDC Direndra Deborma coba wi bahai ma tokhan ro bukha anandong jaga tanglo wa thini season le tongnan jaga koro chire ro mathuya ro salka ham ka ro phai thu pa yo o horo ke chire pe jaga ya khawa jaga thuyo dugano ayo taw team ngo khale abo ri oi coba sore wi coba ga aram nai ta tong thogana horo ro ko khana nang ligakta no team to kha kale nin mung khai ha nin mung khai ani mung dipchang